Happy birthday, aunty! Puakena! Happy birthday to you. May God bless you. Happy long life, dear Puakena. Happy birthday to you. Ya talofa Puakena. Taftai dato ki talofa te atua ko te aulia mai dato ki te vaitau te Christmas te nei. Ela ko me whai ei o dato ki te as te nei, whamanatu ei te 50 tausanga o tō warana. Nā ngoli ni dato te whaftai ki te alofa te atua, ona ko tūlanga o tēnā tausinga, o tēnā angalei ki a koe. E uke whaingatanga ni whawhiangai mo koe. I loto i te vaitau tēnei ko teka, kai whakawhai tātou ki tēnā alofa, me tūmalo o tēnā alofa, mo tēnā tausinga ki a koe. Ia, mai konei ko mole atu ma alofanga ki a koe mo whanau, e tu sai mo ke katoa matau 50 tausanga i te asi tēnei. Ke manuia tau 50 tausanga Puakena Boreham. Ya mauli Puakena lainga malaka te ke lau ina kon kolon nam 50 liliki. Ya kapaya te 50 liliki na natangila na na ko te atua. Kangwana ka mampe ko ako peku ya na kakapaya ko ina non nang kanta ni ngani pane. Te ke lau te 50 liliki. Natangila te atua. Yung tinanong ni tapi kapanaw kalitata ang tangi au kaita waipas na kundi atua nanon di po ngayon kaya kuliya yun na naman kuliya kanta ni nga may natikilaw yalong ngayon o malali tumma kung ano may kuliya kaya atua ilangan ko kapaya hindi ko napay inanong nantay may natikilaw ang may makuindili ko na inanong nantay kaya matikanta ni nga pa inamay-smiley ang buong may nanuntay ang helap tekilaw yan ni Mapu Alofa Puakena. Whaftai ni te awanoanga ko mauka ko mawhai o mori atu alofanga i runga i te meri tenei. Ia mori atu o te alofanga ki a koe whamanuianga mo tau 50 tausanga. Pauria mai koe ki tau aswhana o te asonei. Te atua ke toi whapopo atu ne tausanga i o ne aswhana o ngari pene koe toi mō koe. E uke. Ua. Mai kai pun teka-teka roi. Mungkin nampak gini pun. Amda kan diri gini pun ni mau. Esan kau kalau tiuwe amne bapu diri. Kai tahu tu kalau pada pada nak kunjungan tu mau. Cima tu anak aku, anak noang. Ayo esok aku nak nol ya. Ada kita koin. Jadi bapu diri. Teka-teka roi mai kai. No nawak ni mau. Ori ki on tipik. Ada kau cara mengajar dengan pongai kai. Kanta ni ngana cima tu mau. Asa kunan makasih pok. Naron na tangi dah. Anak aku ya cima tu anak kau. Alam uyo ko ni pane. Sakas ko ni pane na kau indo paningaya. Anak ko riyo na kanta ni nga. Ano makarikat tay. Sa makasih pok. Yon na paratangi dak inuwi. Teka roi mai kai. Binawak ni mayo. Ori ki no nawak ni pep. Enap. Siya po. Puakena kapayam tikilawin man ampong ni po nga kan mapuin liliki te atuay namin naman koe yaw nam tayo ni may alofat au tagla may kay lahaba Mauli Puakena. Natikilawin sino mo po ililiki ng tangila te uwea. Kantali nga pa na may pinailom na wakin puli na mayo. Kangay na pa matipet po kasi kuyen ayayo. Natangila te uwea pa na may pinailom. Kangay na pa mangayan ni ka pa ni SP Friend. Hila pa.
dear Auntie Puakena, happy 50th birthday, and may God bless you. Na kantaninga pa na kabuti ko lain ng pepek wano ko lain. Alufatu may TSP from here Aotearoa, and nakapayang peko. Happy birthday, Auntie Puakena. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Puakena. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Puakena. Happy long life to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Puakena. Happy birthday to you. May God bless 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 you. Hip hip. Hooray! Hip hip. Hooray! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Auntie Puakena. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Auntie Puakena. Happy long life to you. May God bless you. May God bless you. May God bless Auntie Puakena. May God bless you. Love you, Auntie. Madam. Ihi! Fai happy birthday, ma. Uste birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Auntie Pua. Love you. Love you. Teke lai am ni mampui liliki tokta Puakena pasuna. Lafatu ya koe tawa safanau sta Puakena Boreham anuia te 50 tausanga Lafatu mai sting. God bless. Taui. Happy birthday, Puakena. Alofatu. Alofatu. Happy
Happy birthday, sister! We love you so very much. I hope na enjoy lo ne ko itau video dene. Mom to walofanga kya ko itau 50 sanga. Remember, 50 is just a number, my sister. But you look young and marvelous as ever. We love you, Pua. All the best, and may God bless you, sister. Enjoy your 50th birthday. Love you. Mwah! Mwah! 3 cheers for the birthday girl. Manuel, hit it! Hip hip! Hooray! Hooray! Arietta!